Jako gospodarz dzisiejszego wieczoru mam zaszczyt i ogromną przyjemność powitać Państwa w sali starościńskiej naszego muzeum i życzyć, jak przystało na dobrego gospodarza, magicznej atmosfery. Niech takie wydarzenia wpływają na nasze życie, bo to przecież potrzebne jest, aby przysiąść na chwilę i posłuchać, jak kulturze przywraca się piękno i godność. O sztuce niech się wypowie publiczność. Panie starosto, szanowni państwo, zapraszam na niezwykły i niepowtarzalny wieczór poetycko-muzyczny zatytułowany Jesienne refleksje. Scenariusz opracowała i program poprowadzi pani Maria Marcinek. Scenariusz został tak opracowany, byście mogli państwo wrócić do domów z jesienną refleksją niczym niezakłóconą. Dlatego w chwili tej, czyli na początku wieczoru, zespół czyni swoją powinność i składamy podziękowanie panu dyrektorowi Muzeum Ziemi Międzyrzeckiej Andrzejowi Kirmielowi za to, że przyjął na siebie rolę gospodarza wieczoru. Panie dyrektorze, wczoraj było za wcześnie, jutro będzie za późno, dzisiaj jest w sam raz. Dziękujemy. Oraz na ręce pani Elżbiety Jednorowicz składamy podziękowanie dla wszystkich pracowników muzeum, którzy z własnej, nieprzymuszonej woli wsparli nas dobrym słowem i czynem. Pani Elżbieta Jednorowicz i pracownik. W zespole pracowników jest taki pan, któremu coś obiecałam. To jest pan Łukasz Bednaruk. Bardzo ładnie rysuje w ołówku. Ma swoją stronę internetową. I zaprasza państwa do kontaktu. Można znaleźć pana Łukasza w muzeum, na stronie internetowej albo z nami. I również w chwili tej prosimy brawami z całych sił gości specjalnych wieczoru. Czesław Nowakowski, nauczyciel klasy saksofonu i klarnetu Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Międzyrzeczu. Pan Czesław wykona dla nas 3 utwory. Przepiękną etiudę Edur, opus 10, numer 3 Fryderyka Chopina, Oblivią Astora Piazzolli i Larghetto Händla. Mistrzu, dziękujemy. Nie ma sprawy. Z wielką przyjemnością. Od kolegi naszego zespołu za wspólny wieczór chciałabym. Ale ładnie. Uwielbiam prezenty. Oraz Agatka Baranek. Lat 8. Uczennica klasy trzeciej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Międzyrzeczu. Wiolonczelistka. Wykonę dla państwa 3 utworki. Nie mam okularów. Perpetual, tak? Perpetual? Perpetuum mobile. Aha, perpetuum mobile. Etiudę i niedaleko jeziora.
oraz Zosia Drabińska. Pięknie. Lat 8, uczennica klasy pierwszej skrzypiec Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Międzyrzeczu, piosenkarka i tancerka. Zaśpiewa piosenkę A to jesz. Panie dyrektorze. Szanowni Państwo, korzystając z okazji, a jak sami przyznać, okazja jest szczególna, chciałbym poprosić do nas panią Izabelę Stopyrę, redaktor naczelną powiatowej. Państwo wiecie, w tym roku nasza placówka obchodzi 70. urodziny. Z tej okazji muzeum wybiło medal pamiątkowy. No i idea jest taka, aby ten medal trafiał do instytucji i osób, które z muzeum współpracują, które naszej instytucji życzą jak najlepiej. Niewątpliwie taką osobą jest pani Izabela Stopyra. Proszę mi pozwolić wręczyć sobie ten medal. Część Państwa już znacie. No, jestem bardzo wzruszona, bardzo dziękuję za medal, za życzenia, za kwiaty, za wszystko. No właściwie to jestem w takim miejscu, które jest chyba w Międzyrzeczu najważniejszym miejscem. No i to miejsce nosi imię Alfa Kowalskiego, który był założycielem tego muzeum. Ja bardzo dziękuję. Dziękuję. My serdecznie. Dziękuję. I jeszcze przez chwilę. To tam. Za oknem jest złota polska jesień. To tu, w tej sali, jest najwspanialsza publiczność tej jesieni. Dziękujemy, że jesteście Państwo z nami. Kiedy wybrzmią ostatnie akordy i zamilknie śpiewny głos, przekroczymy granicę, za którą już nic nie będzie takie samo. Granicę jesiennej refleksji. Pragniemy, by ta jesienna refleksja towarzyszyła Państwu przez wszystkie dni, aż do stycznia 2017 roku, kiedy będzie już zimno, bo będzie zima i może znów się spotkamy. 18 o 18. Chcemy być dla Państwa. Panie Leszku, szczypta magii dla gości. Czarodziej mieszka pod tęczą, pod tęczą. Ma księżycowe oczy i srebrny pył we włosach, we włosach. Zbiera łzy do słoika, a potem rozsypuje po niebie. Tworzą się śliczne chmury dobrej pogody, dobrej pogody. Ciepłego uśmiechu wyplata obrączki na wieczną szczęśliwość zakochanych. Ubiera pan.
poprawę dni. Na poprawę dni. Na poprawę dni. Na poprawę. Leszek Lisiecki urodził się w Warszawie, po 30 latach zauroczony naszą ziemią lubuską, przeniósł się do Międzyrzecza, obecnie mieszka w Skwierzynie. Od kilku lat związany z krakowskim środowiskiem literackim, poeta, fotografik, muzyk. Autor dwóch tomików wierszy, Wyniesiona ponad trawy i Nikt nie budzi drzwi. Tomik kolejny w przygotowaniu, ale wiadomo, że to trwa. Zamiłowanie do poezji i muzyki łączy, komponując piosenki. Zamiłowanie do poezji i fotografii łączy, projektując poetyckie pocztówki. 15 lipca w Bastei naszego zamku, dzięki uprzejmości pana dyrektora, miało miejsce spotkanie autorskie z Leszkiem Lisieckim, na którym wiele spraw o sobie i swojej twórczości wyrecytował i wyśpiewał. Dzisiaj nasze zadanie jest inne. Rozbudzić jesienną refleksję nad zmiennością przyrody, nad przyjaźnią, miłością i przemijaniem. Refleksję, na którą jeśli nie zdobędziemy się dzisiaj, możemy nie zdobyć się wcale, bowiem jesiennych wieczorów jest jak kilka taktów dotyku kropli. W Ewangelii świętego Łukasza jest napisane: w przyrodzie odnajdź siebie, bądź jak to drzewo, obsypane kwieciem na wiosnę i rodzące owoce na jesieni. Po owocach bowiem poznaje się każde drzewo. A ptaki na drzewach. A ptaki na drzewach już tak nie świergocą, a drzewa zmarznięte turą resztki liści, a liście zmęczone na wietrze dygocą, a wiatr przenikliwy ścieżki polne czyści. To już jesień, kochana, to już jesień. Jesień. Już chłodny październik swym smętnym uśmiechem budzi melancholię szarych zadum chwile, garścią liści rzuconych złym wichru oddechem opowiada o sobie długo i zawile, że już jesień, kochana, już jesień. Zasłuchany w jesienną, pochmurną opowieść, siedzę sam zapatrzony w pejzaż smutku mroczny. Pierwsze krople na szybie zaczynają spowiedź i malują witraż zmienny, niewidoczny, bo już jesień, kochana. Już jesień. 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 Gdyby nie jesień,
jesień staw nie napisałby deszczu jesiennego. Gdyby nie jesień, przepraszam, Leszek nie napisałby wierszy o jesieni. Bo są takie wiersze o jesieni, które rodzą się tylko jesienią. I również jesienią, o jesiennej przyrodzie, pisze swoje wiersze Joanna. Jesiennie. Figlarne liście, zaproszone do tańca szalonym porywem wiatru, czarują kolorami w locie do nieba. W końcu opadają powoli, szeleszczą zmęczeniem pod stopami. Wygładzają siwe włosy, drżącymi rękami wspierają się o siebie. Październik, a noc z krótkich rękawów wysypuje świetliki okien. Rozmazują się na okrągło, okrągło spływają i gasną. U mnie w dzień dobrze. Słońce okrada ze środka ciężkości moją mroczną stronę. Kiedy poszukuję, oszukuję, że pot są tylko refleksy refleksji. Że już, że całe światło świecy złapane w pajęczynę. Jesień. Jeszcze w ostatnie liście zdobią się brzus korony. Krwawią czerwienią buki odarte z okryć klony. Szarpane furią wiatru, chylą czoła żałośnie. Skulone w biczach deszczu, skargą łukają żałośnie. Mgły otulają pejzaż, nagość kryjąc wstydliwie. Nabrzmiałe bury chmure patrzą nań litościwie. Nieczułe w swej zadumie, w szarościach rozmodlone, zawistnie skryły słońce, jesiennie zagubione. Naokoło pachnie już jesienią. Czasem przywędrują, trzymając się za ręce, smutek i nostalgia. Noce coraz dłuższe, dni stanowczo za krótkie. Słońce przedziera się przez chmury, promienie na moment rozgrzewają przestrzeń. Nastrój melancholii otula świat. Przemijaniem trudno się zauroczyć. Joanna Paczesny-Modławska urodziła się w miejscowości Lubin na Dolnym Śląsku, od lat mieszka w Gorzowie. W wolnych chwilach gra na gitarze elektrycznej w konwencji gotyckiego rocka i pisze wiersze. 15 lipca była gościem Leszka Lisieckiego na wieczorze poetyckim w Bastei Zamkowej. Wybrała dzisiaj dla Państwa ze swojego zbioru dwa najpiękniejsze wiersze o jesieni. Niestety ze względu na uraz dłoni nadal grać na gitarze nie może. Ale mamy przecież gości specjalnych. Prosząc dziewczynki o wspólny z nami występ, chcieliśmy przypomnieć, że w przyrodzie jest miejsce dla każdego. Dla małych i dużych. Dla młodych i dojrzałych. Dla zdrowych i chorych. Dla nas. Proszę posłuchać, jak pięknie śpiewają i grają. Zosiu? Taki los, wielki, że aż strach. Z rudych drzew ściany ma, z rudych liści dach. W lesie szmer, w lesie szum, coś tam stuka, stuka wciąż. Może to dziki smok, może wielki wąż. Skacze coś jak piłka, cały w burych szpilkach. Toczy się jak kulka, cały w liści piórkach. Skacze coś jak piłka, cały w rudych szpilkach. Idzie poprzez jesień, wrzosy w kolcach niesie. Biegnę więc, biegnę ile tchu, może tam schowam się, może lepiej tu. Wkoło szmę, wkoło szum, coś tam stuka wciąż, coś jest tuż obok mnie, czy to smok, czy wąż. A to jest jak piłka, cały w burych szpilkach, toczy się jak kulka,
całą liście fiórka, a matuje się piłka, całą górę w szpilkach, idzie poprzez jesień, brzosy w kolcach niesie. Śpiks. Dorosną i otworzą się przed nimi drzwi na świata parkiety, z radością przyjmiemy zaproszenie. A my zaprosimy kolejne młode pokolenie, bo taki jest rytm przyrody. Naszym małym artystkom za występ serdecznie i pięknie dziękujemy. Nam na dzisiejszym wieczorze. A za oknem deszcz i słota, wiatr kołotuje liście mokre, wieje w drzewach chmury miota. Smutno tam za oknem, jesień, jesień tam za oknem. A w pokoju ciepłą ciszą zastygł dzień w niemym zastoju. Мы
Leszka połączyła gitara i wiersz. I tak właśnie jest. W wymianie myśli, zainteresowań, w ciepłym słowie, w dotyku dłoni rodzi się przyjaźń. Jest z nami w dobrych i złych chwilach. Cieszy się z naszych sukcesów, pomaga, gdy trzeba. Wchodzi do naszego życia i zostaje. Bądź mi przyjacielem. Bądź mi przyjacielem, takim jak w powieści. Wysłuchaj, przytaknij, klepnij po ramieniu. Powiedz, że to prawda, że życie nie pieści, że nie zawsze trzeba myśleć o sumieniu. Pozwól się wygadać bez znudzonej miny o uczuć porywach i krzywdach piekących. Przypomnij uroki tej sprzed lat dziewczyny. Udaj, że nie widzisz oczu dziwnie lśniących. Wiesz sama, że tak trudno zawsze być herosem, który mądrze odpowie na wszystkie pytania. Wybrnie z każdej pułapki, nadęty patosem, prawić będzie rozsądne, górnolotne zdania. Czas nie czeka, pędzi. Głupio zwariowanie, zostawia samotność, wygasza zapały. Podaje wciąż wspomnień odgrzewane danie i nie chce postawić uczciwej kawały. Bądź więc przyjacielem nadludzkim, wspaniałym. Przekonaj, że warto zerwać się raz jeszcze, budować świat wrażeń niemal doskonały, zapomnieć, jak męczą ograniczeń kleszcze. A jeśli pewnego dnia będę musiał odejść? Spytał Krzyś, ściskając misiową łapkę. Co wtedy? Nic wielkiego, odparł Puchatek. Posiedzę tu sobie i na ciebie poczekam. Bo kiedy się kogoś kocha, ten ktoś nigdy nie znika. A czasem przychodzi taki moment, że trzeba z czegoś zrezygnować. I nieważne, jak bardzo by ci zależało, jak trudne by to było, po prostu trzeba. Rozstanie. Dostrzegam upadek ściśniętych obrazem liści. Niedbale opadają na ziemię, a jesień chowa się za drzewem. Byle dalej od słońca, ramion tulących resztę ciepła. Spadają także, kiedy się boisz. Nieuważne łzy toczą się dalej. Przytulę cię mocniej. Opowiesz mi smutną bajkę, a rozpłacze się deszcz za oknem. Zawtóruję mu, gdy drzwi za tobą zatrzasną się same. Thank you.
w jesienną, deszczową, wietrzną noc. Przyjaciel zapuka do twoich drzwi, a ty będziesz samotna, to wiedz, że to już jest miłość. Pokochaj, nawet w jesieni życia. I czekaj na ten dzień, w którym powie, jesteś najpiękniejsza. A kiedy w jesienną, deszczową, wietrzną noc twój mąż otuli cię ciepłym kocem, to wiedz, że tak wyznaje miłość. I kochaj, tym bardziej w jesieni życia. Ten koc to jego słowa. A kiedy w jesienną, deszczową, wietrzną noc trzasną drzwi i zostaniesz sama, to wiedz, że to nie była miłość. Bo miłość łaskawa jest i nigdy nie ustaje. Jeszcze w coś uwierzyć, gorycz głęboko schować, dać sercu radość przeżyć. A gdyby tak zapalę, raz jeszcze szczerze zburzyć swych uczuć fale i znów usłyszeć wierzę, znów szukać sensu świata i znów na wiosnę czekać i nic, że nie te lata, bo można nie narzekać. A gdyby tak spróbować, nie patrzeć w smutku w toń, siebie powędrować, a w dłoni poczuć dłoń, a w dłoni poczuć dłoń. Jeszcze się zakochamy od nowa, zobaczysz. Będziesz mnie nosił na rękach, za jedno słowo istnienia wypływające z moich ust. Jeszcze się zakochamy od nowa. Zobaczysz, gdy będę tęsknić za dniem jesiennym, pochmurnym i drżystym, a ty będziesz chodził boso po zimnych kałużach. Niepotrzebne. Przyszłaś tak nie w porę. Tak niepotrzebny. Przyszłaś tak bez sensu, tak niezręcznie. Po co? Nikt ciebie tutaj nie chce. Chociaż miliony w cierpieniach marzą o tobie. I nikt na ciebie nie czeka. Chociaż miliony modlą się beznadziejnie do swoich bogów za ciebie. Jesteś jak zdumiony ptak w otwartej klatce, który nigdy nie wybierze wolności. Czekasz na kojące słowo, ufnie i nieporadnie jak dziecko. Czekasz na czułość dłoni, stęsknionych pragnieniem, jak chmura wierząca w zbawienność wiatru. I tylko nie wiesz, że wyrok już zapadł. Thank you.
można utracić miłość. Ten wiersz dedykuję matkom. Matce swojej zawdzięczasz tyle, ile masz jej w sobie. Dała ci mądrość, bo była mądra. Dała ci skromność, bo była skromna. Dała ci serce. Słyszysz serca bicie? To z matki twojej serce. Z matki życie. Ten wiersz dedykuję rodzicom. Modlitwa. W jesieni życia łapią każdy promień słońca. Choć pełne tajemnic mgły i cienie otulają przyszłość, ich świat nie kusi pięknem jak dawniej. Częściej widzisz na ich twarzach smutek i znużenie. Jesień życia to piękna, ale okrutna królowa. Srebrzy skronie, obdarza trwogą przemijania. Daje świadomość, że każdy musi odejść z tego świata. Trudno jest myśleć o rozstaniach. Proszę więc, mój dobry Panie Boże, daj im życzliwość ludzkich serc i wieczorną zadumę. Spacer po lesie, bezpieczny dom, kubek ciepłej herbaty. W jesieni życia nie ma rzeczy błahych. Wszystkie są najważniejsze. Kiedy dedykację życie nam składa. Za słowa wypowiedziane, za drogę, którą szliśmy, za dni, które zmarnowaliśmy, za czas, który przeminął. To, czego nie przeżyliśmy, tracimy. Jestem gotowa. Rodzina stoi przy moim łóżku. Na szafce leży bilet. Mąż sprawdza kolejny raz, czy to aby moje imię. Uśmiecham się do wnuków.
W szufladzie są dla nich cukierki. Cierpliwie czekali. Syn głaszcze moją dłoń, jest jeszcze ciepła. Synowa przesuwa małe paciorki różańca. 57, 58, 59. Siostra zbiera w chusteczkę filmowe łzy. Ktoś puka do drzwi. Spóźnieni bracia niosą świecy ogarek. W koszyczku drogi dalekiej mam wszystko. Zdjęcie mojego psa, tomik wierszy, batonik o smaku tofu. Ktoś puka w okno. Wpadają miarowe akordy sonaty. Ostatni szept. Krótkie wspomnienie. Łabędzi śpiew.
wieczoru. Były to jesienne refleksje nad zmiennością przyrody, nad przyjaźnią, miłością i przemijaniem. Kiedy spadający z drzewa życia owoc przyjmie już do siebie Matka Ziemia, niech w pamięci tych, co pod nim przystaną na chwilę, zostaniemy na zawsze. Pamiętajmy o 1 listopada. Dobrej nocy.